Pan vivo ang i sawm u ṭiau ve, hlan hnih dawn dawn khin rel hin nak zai ti fang atu, na tal lo i um fang a he, sawm ur ti le, na tal lo i cawn fang a he, sun ni mu i ur de, piat lo in, i na pui kho, taka hmang pha nei lo, tar kul tu ti ai, sawm ur kong tar i leng kho tu, zing lam ah i feh na na i ur i khai si lai, i per ta na lung wa ur lo i, sun ni mu i per, per ben yo, cak ngai bang ban per, sawm ur na khai zei khai nei lo. I na pui kho in tlung, in tlung, in i hlen ṭhia le i ur ṭhia de. Tin he, tam ngai, mi tam ngai he, cutin he Bawipa i umpui i, tu caan ah, van ah Pa Phaber ti thangpatnak len Bawipa sunglawinak pe duh in. Misual bik ka si lio caan ah ka thiam conak Bawipa Jesuh, ka derthawm lio caan a ṭhawnnak, ka dam lo caan ah a damnak, a ka thlahthlam bal lo Bawipa, a kut cak in a ka hruai i, Jordan tilet cu tho hmanseh, amah nih a ka tanpi. Van ah nangmah ka nei ṭha, lei ah herhmi dang ka ngei lo. Van ah Pa ṭha bik ka ngei hnu ahcun, amah ah mangṭam a um lo, amah ah sifahnak um lo, amah ahcun amah a bang ṭem a um lo, amah a sifaknak um lo, amah a ngaihchiatnak um lo, cu nun cu hrawmmi kan si. Van ah nangmah a ngaihthami a hermi dang ka ngei lo, van ah ṭha bik ka ngeih hnu ahcun amah a bang ṭem a um lo, amah a sifaknak um lo, amah a ngaihchiatnak um lo, cu nun cu hrawmmi kan si. Amah a bang ṭem a um lo, amah a ngaihchiatnak um lo, amah a um lo, cu nun cu hrawmmi kan si. Bawipa sunglawi seh. A pakhatnak ah thuṭhen dingah ka ra, a ti. John bung 9 cang 33. A pahnihnak ah ṭhenṭheknak tuah dingah ka ra. Luke 12:51. A pathumnak ah dan kimter dingah ka ra. Maw, dan kimter dingah ka ra ti Matthai bung 5 cang 17 ihsin cang 28 hrawng. Cuihsin a palinak ah misual hawl dingin a ra. Luke bung 19 cang 10, cang 10nak. Cuihsin a panganak ah kumkhua nunnak pek dingin a ra. Matthai, sorry, Thuthang Ṭha John bung 10 cang 10nak. Cuihsin a paruknak ah Satan hnaṭuan ṭhiatpal thluh dingin maw? James bung 4 cang 7, Matthai bung 4. A pasarihnak ah remnak tuah dingin ka ra, a ti. Pathian a hming thangṭhatnak ko seh. Hallelujah. Amen. Vei hnih nan lo le cu hallelujah ti thei dah lo. Le hallelujah ti khal i maw tuah ding si. Ziangtile rawl i thawnak, rawl i thaw lo khal le hallelujah ti le na thaw mei ding. Sinain peih lo le pom lo hrangah cun maw san pio le har vek si. A har tuk. Sinain pom i nei ngahtu hrangah cun kan nuam bik kan ral si. Cule thu kan sim tikah nan i lehlam ihsin hallelujah nan ti ṭhak ṭhak le cu maw, thusim tla kan nuam zo ko. Thusim khal le thaizing thah ding mang to rero tla cu. Ṭawngpil ah crusade ka tuah ṭheu i, AG pawl pe khat in sawm i, Semiang ah zarh hnih sung kan tuah i. Tu Ṭawngpil ah i tiang lo, Suṭawng sawm kiltu kha nuam lan pa kha hrep tu thei men thei. Khami kha amah um i crusade tuah i nuam tuk. A ziangmaw te kan sim khal le, "Hallelujah, hallelujah," ti ringring kan so. Safai pe cun ka zian si ti lo ring ka ve. Curuangah hallelujah ti kan daithlang lo pei. Le, an lut pei, a rei lonak ah. Jesuh Khrih leitlun a len lai, a pakhatnak ah thuṭhen dingah ka ra, a ti maw? Jesuh leitlun ah thuṭhen dingah ka ra, cui thuṭhennak cu mitcaw pawl in khua an hmu i, mitvang pawl in an mit a caw theinak ding a ti. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Hi ziang a sim duh tile thlarau lam mitvar si. Kan tisa mit, mi sualnak lawnglawng hmuh thei rero mit kha cawter a duh. Maw, mah sualnak hmu thei dah si lo. Mi sualnak lawnglawng hmusak rero. Khang pawl kha Jesuh in tu ni ah in cawter sak hram sehla. Mah le mah thiam lonak le mah le mah fel lonak thei awk ringring tu hi kan va pawimawh ve. Mitcaw kan sungah, amah ih Thlarau Thianghlim maw? Thlarau ah mit a van lo cu, a van lo cun Bawipa ih Thuthang ṭha khal himi cu a ṭha ti hi kan poh thei taktak lo. Thlarau mitvar kan ṭul. Semtirnak bung 3 cang 7 ah thingrah an it ṭheh ve tein a an mit a vang a ti. Thingrah an ei lala te an mit vang lo maw si le aw? Vang e, thingrah an hmu thei, rul khal an hmu thei. Kha kha thlarau e, sunglam mit, thlarau mit. Tu khal na mit sing dik law, Kalaymyo lan sung kan hmu ko kha. Maw, kha Kalaymyo lan sungah rangpi um kha lai ah, a tu ah khitilam tla tampi an feh. Kan hmu lo nain kan thinlung mit in kan hmu. Silole Halkha lamzin lam tla rawt awla khi, varung ah rawl i le rero lai tla an tam ding. Kan hmu lo khami khal si nain sunglam mit in kan hmu. Maw, mitcaw pawl i lehlam ah an vannei ka ti. An vannei ti sehla, ka takte pawl kha ka hruai ṭheu minung pali. Thil hi an thei tuk. Tu tak tho cian tai, kung i Thangthang an timi tla cu amai aa si, si mitcaw. Ai, a kung ah na duh tawk in fala len men zan a khal. Ai, nangmah lawng maw na vak ka ti aw, keimah lawng vak lo, ten ti lai lai cu hruaitu nei lo. Voikhat rawl in sawm i inn pakhat ah anih khal a feh ve. Kan feh i cawcang pali khan in lan. Cawcang pali in lan i, Sia Malsawm, himi cawcang pali khui na duh bik in ti cu. Ai, na hmu maw si ka ti, hmu hlah. Ziangtin na thei, a thawm a feh dan ka thei. An mak tuk hi vek pawl hi Pathian i thluasuah la si ve ding. Tu ka kap lai te kan khual tlawn tikah, inn sung ah thlacam maw kan lut timi inn ah Kawlram ni nala tu phanat kan khoi ṭheu kha. Kha kha phanat kan khoi a dih dungah si tikah phanat kha ka bun ṭheu. A hmu lo na na thei mai. Hei, Sia Malsawm, ka phanat na bun in ti mai. Ziangtin na thei ka, a na feh dan ka thei thiam. A thawm i si na thei ve mai. Hi vek pawl hi an mit an caw nan var tuk. Rengkun ah phei cu rubber caan anmah tein an let tlang thei ti. Hihi Pathian i pekmi talent tla si ve ding i, kan thlarau mit a var theinak dingah mitcaw veve, sorry, mitvang veve Siangpahrang pahnihnak bung 6 cang 14, 17 hrawngah mitvang veve nan hmuh dan bang lo. Hi sunglam le lenglam, thlarau mit le taksa mit. Elisha le a salpa Gehazi an mit an vang veve nan an hmuh khat bang lo. Khatawkah Elijah le a salpa hi maw? Elijah le salpa hi, Elijah cun a salpa Gehazi cun dothan ah an um lai kha. Cutawkah a salpa cun a run tho i, rangleng ralkap, Syria ralkap pawl kha a khat in a hmu. Sayapa, kan cem, kan cem, thih lawng kan hmabak, tho aw, a ti. Profet Elisha cu a tho ve i, anih cun khua a run cuan i vancungmi rangleng ziangmaw zat a hmu, an lamṭang kha an hmuh dan bang aw lo. Maw, mit vang veve nan tu khalah kan duh dan te seh, kan hmuh dan kan bang aw cio lo, kan hmel khalah bang aw cuang lo. Mi nan lo duh lo lai khalah duhtu na nei thotho. Beidong ding si lo. Maw, kan mit le kan thinlung hi a bang aw cio lo. Annih khal hi tawkah Profet Elisha in, "E, phang hlah, Gehazi, anmah hnakin kanmah kan tam sawn." Ai, ziangti so kan tam sawn thei? Gehazi kha a thlarau mit a var lo ruangah a si. Thlarau mit var ti a va pawimawh e ka ti ṭheu. Thlarau mit kan var taktak ahcun kan par ih ziangvek thil a thleng khalle amen ti kan lak thiam. Pathian hming sunglawi seh. Mizan thu pakhat in sut ti ritama pakhat in, "Saya Malsawm, vanram ka kai pei maw?" in ti cu, kei Pathian na ruat maw si? Asile Baibal ah nan thinlung a ti si, thinlung a ṭih ka si lo, so ka thinlung lawng maw thleng ding, kei te ka thleng lo ding maw? Cucu nan man rel leh mai ding. Ritama pawl hi thu sut ding ni zathlak lo. Le an mit Luk 24 cang 13 khalah khatawkah khualtlawng pahnih in Jesuh kha an hmu nain an hmu lo. A mak tuk ka ti ṭheu mi thu te. Jerusalem ihsin Emmaus lam khualtlawng pahnih kha, dungthluntu pahnih kha Jesuh ih thawhlehnak an sim, an rel ih an pan in thiam sawn cun rualpa makpi Bawi Jesuh Khrih kan tlun rero mi kha tu ah Jerusalem ah an tho sal tu zing rori ah a mak nunau pawl tla kha an tlan hul ho kha an ti aw, an pahnih in. A si dan le a Pathian ih cahnak le a ziangmaw si dan kha an sim an rel ih feh phah in cumi laifang ah Jesuh kha an hnenah khualtlawng dang pakhat vekin a ra ve. A thleng. A thleng ih Jesuh in, "Hei, nannih pahnih ziang so nan rel rero, an ka tam." Khatawk ah ziang an ti. "Na va aa ve. Hiti khap in Jerusalem ah tu ah an buai celcel ih Khrih a thawh lehnak na thei lo maw?" Jesuh kha nan va aa ve ti si cu. Jesuh kha na aa tuk. Amah si an hmu nai tawk ah an hmu nain an hmu lo. Maw? An kiang rori ah Jesuh a um nain an hmu lo. An taksa mit cun hmu si nain Jesuh ti an thei. Ziangah thlarau an pah. Cutin an feh, an feh. Jesuh khal in amah si lo vek te khan thu a rawn phah rero. Zanlam sim hnu ah cun khualbuk pakhat a um ih, cuih khualbuk ah cun an cawl ih khatawk cia kha Jesuh kha lan dingin a feh si lo, kha a lan tum ngaingai si lo. Amah cun lan ding vek tein a feh ih, "Himi pahnih in i sawm pei maw?" ti kha a hniksak. "I sawm pei maw?" Khatawk ah khai pahnih in, "E, rualpa, nang khal khua le a sim zo pawl ih kan hnenah riak ve mai aw, sang khal kan nei so khaw," an run sawm ih cuticun Jesuh an pathum in rawl ei dingin dawhkan ah an to ih Jesuh in, "Khui maw nan sang cu phoih uhla, lak uhla," a ti. Sang cu an lak ih Jesuh in a phelsak. Jesuh in a phel ta ih a ei lo feh men. Mak tuk. Kan i tla min rawl in pek sehla ei lo tan men sehla. Khai sang an phel ve tein himi cu rundamtu Jesuh Khrih ti an thei cia. Kan tisa mizia Adam ih nunhlun a khui hlan hmuah, asilole a phel awk dan hlan hmuah cu thlarau mit hi kan vang thei dah. Maw? Cu Jesuh Khrih ti a si ti an thei ve tein Emau lamah a feh nawn lo a ti. A tlung sal Jerusalem lamah. Jesuh Khrih na nei taktak ih nunnak na nei taktak ahcun sual lomnak le zu le sa na feh lamlam nawn lo ding. Na pianthar hrih lo men ruangah a si. Tulai ka feh hlah. A nu khal in to mai seh, pawi ka ti lo. Bawipa ih pekmi si ka ti mai. Nunah zianghman danglamnak Khrih nei cuang lo ih kan thil tuah hi na tan mah ni lo. Maw, kan ralring pei kawhhran pawl. Zumtu pakhat rori thlarau mit var lo tla kan si pang ding ti phang um tuk. Le himi hi a sim duhmi cu thlarau mit var, kan taksa maw, mi sualnak lawnglawng mit khami kha mit cawter a tum ih Jesuh in thlarau mit kanmai le kanmai thiam lonak lawnglawng hmuh thei, Pathian hnenah sual ngaidam duhnak lawnglawng nun nei. Cumi kha a pakhatnak ah Jesuh ratsan maw? A pahnihnak ah ziang ding a ra ti le ṭhenṭheknak tuah dingah, ṭhen awk dingah Luk 12:51. Hitawkah Isaiah bung 9 cang 6 ah, "Nan hrangah fapa pek a si zo, a hming ah cun mangbangza remruattu, a cangmi Pathian, daihnak siangpahrang," a ti. A hming hman ah remruattu ti lai a ziang soi tawk a ṭhen awk ding ra la. Ding tampi um. Himi Jesuh in kei cu ṭhen awk dingah, ṭhenṭhek thluh dingah ka ra, a ti. Leilung tlun ih ka ratsannak. Cumi cu ziang a si ti le kan tisa duhnak le thlarau duhnak ṭhenter kha tum. Hallelujah. Khai ah kan ṭhen. Rom bung 8 cang 9. Zokhal Khrih Thlarau a nei lotu cu Khrih thawn an sai aw lo. An in polh lo. Maw? Khrih thawn zianghman a sai awknak an nei lo. Curuangah hitawkah kan thlarau, Galatia cun thlarau duhnak le taksa ih duhnak kha dang. Hihi, kan tisa duhnak hmuahhmuah a phunphun kan duh, zu, kuanza, khaini, sahdah, mi relsiat maw, himi pawl hmuahhmuah Jesuh in tu ni ah ṭhenter ih tansan ding kha in beiseimi si. Amah biaktu, zumtu Pathian kan si phawt ahcun himi kha tuah nawn lo ding hrimhrim si. Zokhal Khrih thawn an pehzom awk hnu ahcun an nun hlun cu a cem ih nun thar a thok. Nun thar a thok tin nanmah thok cuang lo, a siar lawng siar. Biakinn ah na khawm rero ih van kainak si lo so khawm. Hai zatlan khawm lo pang ding ka phan. Biakinn ah kan khawm ih Baibal thawn si ṭal takte kan khawm ih van kainak si lo. Kan van kainak cu amah Jesuh Khrih nun neitu lawng ih van kan kai ding. Hallelujah. Amen. Khrih nei lo tla maw, piangthar taktak lo kha tamtak biakinn ah khawm maw, hla tla zir, khavek umnak nun ah lungawinak co lo kan tam tuk so. Amah cun kum 50 si lo rong tla bawl, asinain nun lungawinak a co cuang lo. A sim thei ko, a phuang thei ko maw? Taksa mizia ṭhen ngah taktak lo ih, taksa mizia lon ngah taktak lo ih, Bawipa lam ih kan pan hi Pathian in ziang in siar lo ti thei lo ding. Maw? Zu en hrawng kan feh ding hmanah angki mawi mawi kan sin ih, a mawi thei tawp in biakinn ah ra ih angki le thairing vok thah ding vekin ra men. Hi vek tete tla hi a um ve so ko. Ziangahtile kan thawmhnaw in minung hi in bawm tuk. Thawmhnaw ṭhate na sin le na thianhlim le, mi zoh tla nuam. Kan hmelte si vivo hmansehla a duhtu a um thotho. Angki mawi tete kan sin. Hi sunglam, taksa lam ih thianfainak khal a kawk ih, cule thlarau lam ih thianfainak khal a kawk thotho. Maw? Khrih thlarau a neitu, mitu tla Baibal tla kan siar kha, thlarau hruaimi pawl cu Pathian fa an si. A siar in siar men nawn lo ding Baibal in. Nun ah nunpi ding. Kan lo nunpinak ding khal Pathian thluasuah in pek seh. Amen. A thei lawng thei men ih a tuah lotu cu Jeim pakhat ah kan hmu kha, ka luat ding lam. Amah le mah a bum aw a si. Maw? Hihi kan tisa mizia le thlarau, himi kha kan tisa mizia maw ṭhen suak thluh ih lon thluh dingin, cumi hnaṭuan dingin ka ra, a ti. Cucu nang le kei te kan ruat tlang mai pei. Ka sim, ka sim le cu nuam tla ding ti lo bang ding taksa duhnak pawl. Himi pawl hi maw, mizan tla tampi ka zar ih kan unau pawl tla kan fian lo men ruangah a si. Paul in kei cu ka do rero mi Satan ka hmu fian tuk a ti. Cuihsin ka rinsanmi le i umpi ṭheutu Bawipa khal ka hmu, Khrih khal ka hmu. Ka do rero mi ka hmu a ti. Cucu a Satan kha a hmu, ziangpi kha si pei. Nang le kei te zumtu tu ah, zumtu kan in ti ve, colhni ah awk rori kan khawm si khawm. Kan domi te kan hmu maw, kan biakmi te thlarau mit kan var maw? Paul cun ka hmu a ti. Nu pakhat Tahan ah vok a vulh ih, vok a vulh ih, khuainu pek phat ṭha ṭha vok kha a pek. Cucu vok rawl a pek le cu, ayo, vok ui aw, thau lo, thau lo, thau lo, thau lo, pe phat tla tampi um lai, bazar ah an zuar lai, a zut phah rero. Vokpi le thei lo, ei tlap tlap. A ṭongkam te, ayo, vokpi aw, thau tu lo, thau tu lo, rong um pial lai khaw, thau tu lo. Inn teng nu ih thinlung ah cun ziang a ruat nan hi. Kan vok hi cuai 60 maw si lo le, 60 maw kim le cu kan that ding ih, inn nem pawl cuai khat, cuai khat kan pek ding ih, a miat ziang maw kan ngah ding ti lawnglawng kha so a ruat ding. Kha inn teng nu ih ruatmi kha vokpi in thei sehla a it pei ka zum lo. Heng pawl hi Satan ih thlemnak, Satan ih thilri bungrua si ti thei pian taktak la, na tuah lo viau ding, tuah lo tertu nun na nei ding. Hallelujah. Amen. Cuih nun pekmi na nei fian hrih lo ruangah a si. Cutin a lo cawm vivo ding i khaini sadai. Zu in a lo cawm, a lo cawm ding i sumruk na kim hnuah India zuar ve ding. Anih khal kha a tum tata cu cimi si. Ṭongkam cu mawi thlekhle, sipuazi khal thiam tuk. Khawm lo khal le khawm vek i sim thiam. Kan mawl tuk maw? Le a pathumnak ah daan kimter dingah Matthai bung 5 cang 17, cang 9, cang 20 hrawng maw? Pathian duhnak tuah dingin maw, Pathian duhnak tuah dingah daan thiam pawl hnakin nan fel sawn lo ahcun vancung uknak nan lut thei lo ding a ti. Hi kan buai lio men thei. Kan unau pawl cun buai thei tuk. Farasi pawl in daan, Judah daan ah 613 si ko an thlun. Moses hnenah thukham 10 an thlun. Khami hnak i fel sawn kan ṭul so ko maw? Zohman kan fel thei sawn ka zum lo. Judah daan ka sim ṭheu vek i annih daan an khoh tuk. Lamzin an feh khal le pi thum bak hi a hlan zo lo. Kannih cu tlang le mual zo phapha in kan vak. Annih cu vek si lo. Cawlhni khalah Sabbath ni le cu sualnak ka tuah ngah pang ding ti sun ni hlawn ban an phar. Thil ṭha lo ka ṭong ngah pang ding ti mi nan biak khal le, mm, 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 an ti men. An biak dah lo. Ka sim ṭheu vekin nunau i maw, Judah san lai cun lawipi vek i ruatmi so. Judah pan kha cang, Bawipa, nunau ka si lo ruangah ka lungawi ti lo ding. Ṭhep, ṭhep ah. Cule nanmah hi zan khal itkhun a kai hmaisa thei nan si lo, nunau pawl hi. Maw? Nan pa in itkhun tangah na bawk ding i, phak ti poi khat a pal ding i, cumi ṭheh hnu nan pa itkhun ah it ding i, nan pa in itkhun hman in ban a phar hlan lo cu itkhun hnuai na dal ringring ṭul. An daan i khoh tuk. Ban a phar lawngah khan na lut thei, a yaw si maw ti lawng khan na lut thei. Thinheng deuh cun maw zan ban phar lo mei si lo cun kha khan mai daan ve an khoh tuk. Virgin angki ti an nei so ko. Tulai virgin angki zuar sehla khawng har viau in ka ti ṭheu si. Annih cu virgin angki an nei. Angki te virgin angki sin le suit rero ṭul nawn lo, na virgin lai maw ti rero ṭul nawn lo, angki na piah mai. Asinain an virgin nawn lo le cu an mai thei thei dah phun thil pakhat an tuah ve mai. A lu lamah khal si a turu tuk, fangmu pakhat tiang in lu si. Mak tara an daan hi maw? Mitu ti zo vekin nunau pawl tla tu ahcun Jesuh Khrih ruangah maw, Pathian i zaangfahnak ruangah pulpit khal ah nan ding thei, thuthang ṭha khal nan sim thei. Tu ahcun mipa le nunau ti kan bang rep Khrih hmaiah. Tu ahcun kan zalen le tuk i zan hmanh ah nanmah itkhun nan kai hmaisa ringring thlang cu. Hi ziang ruangah si ti le Pathian ruangah si maw? Siangpahrang cun himi a uar thei tuk i tu ahcun Khrih ruangah kan zalen. Kan zin suak khal le in leng kha kan suak ṭul lo, kan i pawng kan thaw thei kan leng. A kha uar tuk ve mai sinnak maw? Ke, 613, asile 623, ti sehla 10 thawn. Khami hmuahhmuah minung in kan thlun thei lo. 5:20 ah khan zoh le nik lo, 5:20 ah. Maw? Hitawkah nan fel sawn lo ahcun a ti si khaw. Minung cun kan fel thei lo. Asinain khai Jesuh Khrih nun amah kan nei a thei men si lo, kan nei ahcun kan sungah um taktak cun khai daan 613 hi kan ṭheh a si mai. Thukham 10 khal thlun tum rero aw, na ṭheh dah lo ding. Bang a tar men i sir kha thlun si lo. Na nu le pa upat aw, Sabbath ni ṭha ten ul aw, kan ul maw? Lam lam ah kin tu boss le kin cam siang lo, kin khawm khal ngah lai hai. Ha. Na nu le pa na upat maw? Lam lam ah ka nu na pong tam zen na rek deuh. Ha. Kan upat lo pi. Kan i thlun thei si lo. Tahan lam phei cu an ar cangpi ra, an ar cangpi in ar nu dawi man thin heng si si. Na ning heng nu daw tu ti si ko. Ning ar cangpi luah zekin ar nu dawi thlen tho de. A khami rori tete thlun hi kan lo tum ṭheu cu. Khai dan 10 Mosi in Israel pawl hrangih a pekmi kha nang le keimah hrangah si lo, cumi kan thlun thei lo ruangah Khrih kha lo thi cu. Cuih Khrih na thih hnuah na nun ah na nei ahcun dan 10 thlun kha na si mai. Nang in na thlun lo nain Jesuh in a lo thlunsak. Kan sungah Khrih kan nei ahcun dan 10 nakin fel sawn Khrih kan nei. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Nangmah ih tum le nangmah ih tum lo kha si nawn. Sungih nun khan in hruai mai. Hihi dan kimter dingah ti Jesuh in a phuang au rero mi kha. A palinak ah misual hawl dingin a ra. Kan Baibal ah hawl uh ti a um ih maw? Isaiah 55 cang 6 ah ton a theih lai ah Bawipa cu hawl uh. A naih lai ah amah cu ko uh, a ti. Maw, cule Matthai bung 7 cang 7 khalah, dil uh nan ngah ding, hawl uh nan hmu ding. King uh sangka ka lo onsak ding. Jeremiah 33 ah, i ko awla ka lo sang ding ih thuthup mangbangza khuaruahhar ka lo hmuh ding a ti. Ka lo theiter ding. Baibal ah Hi tawk ahcun hawl uh in tinak khal a um. Asinain Saam 53 cang 2nak ah leilung tlunah keimah i hawltu pakhat hman um lo a ti lala cu. Pathian hi a mak ka ti ṭheu tum lala. Minung thluat i tuat thei si lo. Himi hawl tinak ahcun Jesuh amah sawn ih cross ih a in hawl rundamnak ah amah in hawl ih in tong. In tong cu tawk, hi tawkah kanmah ih ti a ṭulnak ahcun, hi Khristian nun ahcun Pathian kan pan a ṭul ve, Bawipa kan thangṭhat ding, biakinn ah kan pan ding, thla kan cam ding, kan hawl ding. Hihi cumi si lo, cumi si lo ti rel thei men si lo. Baibal a dang a dang a kalh le cingcing. Pakhat hman leilung tlunah in hawltu a um lo. Thil ṭha tuahtu khal pakhat hman um lo. Van ihsin Pathian in minung pawl hi a zoh ih, Thil ṭha pakhat ka dan thlun pakhat telte um maw ti a zoh ih pakhat te hman a um lo. Cucu Judah pawl kahnak le hihi misual hawl Zakia nun tampi kan hmu thei, ka sim nawn lo ding, hun hi rei tuk pang ding. Kan sualnak, Adam ih cithlah misual kan si ruangah kanmah tein kan kir thiam nawn lo ih, Bawi Pathian in a Fapa Jesuh Khrih hmangin in hawl. Eden huan ah kha camsiat a si zo ih khatawk ahcun Adam ih nun kha a hloter. Tuhlan ah Pathian in nun timi kha minung ah a ret ih Adam hnenah a ret ih Adam cun Eden huan ah a hloter. Cumi a hloter kha hawl sal a ṭul. Cumi kha Pathian in a hawl sal, a hawl sal tikah lamzin ah maw, asilole lo sungah maw a hawl lo. Aw, nun ka pekmi kha minung pawl in an hloter si lo sawn, hawl sal a ṭul ding a ti, a Fapa Jesuh Khrih hmangin cross ihsin hawl sal. Cuticun cross ah in hmu leh ta ih kan zaten cross ah in hmuh hnu ahcun nun timi kha kanmah in pek nawn lo. Maw? Tu le tu in a nun kan nun cu tu le tu thi theimi si. Tu le tu in ṭheh thei menmi kan si. Asinain thi thei lo nun kan neihmi cu Pa Pathian kut ah a um. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Kolose bung 3 cang 3 ah nan thi zo ih nan nunnak cu Khrih thawn Pathian kut sungah thup in a um, a ti. Tui kan nun cu ziang tikah kan thi ding kan thei lo. Maw? Hihi misual hawl dingin a ra. A panganak ah kumkhua nunnak pek dingah John bung 10 cang 10 ah Ka siar lawk ta. John bung 10 cang 10. Rukru cu ruk ding le thah ding le siatsuah ding lawnglawng ah a ra. Kei cu nunnak an ngah ih tlamtling zet ih an ngah theinak dingah ka ra, titu kan Pathian hming sunglawi seh. Amen. Rukru Satan pa, Satan pa cu ruk ding le mi siatsuah ding lawnglawng a ra. Asinain kei cu nunnak an ngah ih tlamtling zetin an ngah theinak ding. Nunnak an ngah ti men hman a duh tawk lo. Tlamtling zetin an ngah theinak dingah Filipi bung 2 cang 12 ah nannih hi rundamnak famkim nan co theinak dingah. Rundam co men ih tawk si lo, nun ti men ih tawk si lo, famkim tak nun. Lazarus kha Jesuh in a kaitho. Anih Judah dan ah cun mithi kha an ṭem thluh suak pek lo ti khal thei hlah. Cucu thlan sungah Lazar tho aw. A tho men kha Jesuh in a duh tawk lo. Kha a phuarnak kha phelhsak uh, a ti. Cuih sin a pahnihnak ah rawl ei ding pek uh. Cuih sin a pathumnak ah feh uh, fehter uh. Ka piangthar ti men ih cang lo. Maw? Lazarus hi a tho men hi Bawipa in a duh tawk lo. A phuarnak phelhsak uh. Hi Bawi Satan in ṭawnṭemmi hmuahhmuah Thuthang ṭha in phelh vivo ding kan si. Thlacamnak in phelh vivo ding, peknak in, thangṭhatnak in, hihi kan hmu thei nang le kei khal maw? Kumkhua nunnak pek dingah tlamtling zetin an ngah theinak dingah. Cuih kumkhua nunnak cu amah hitawkah ziangah Satan pa in ruk duh bik ti le thlaici farah. Sim ding cu tampi um nain maw, thlaici farah, Luk 8 hrawngah kan hmu thei. Mi pakhat in lo ah thlaici a var ih a hrekkhat pawl cu lamzin ah a tla. A hrekkhat cu lung lakah, a hrekkhat cu hlingbur lakah, a hrekkhat cu lei ṭha. Lamzin ih tlak pawl cu vate a ra ih vate in a thiar lo ih a zampi mai. Asilole mi in an feh an pal mai. Tuni a khui hmun ah kan lo tlak ve le. Khatawk ah vate a ra ih a thiar lo, a thlawkpui maw? Rundamnak Thuthang ṭha timi cu kan nun ah lungawinak cu kan nei. Tu khalah thlaici kan var, a hnuai lamah cun cuih thlaici cu tahṭhimnak ah cun Pathian thu a si a ti. Tu khalah kan var, kan var ih hrekkhat cu lung lak ih tlak men vek na si ko ding. Na nu in maw, na pa in maw, silole na pasal in maw, na nupi in maw, na khawm ṭheh ve te inn ah a lo sut ding ih tuzan te, tuisun te ziang thu a sim, a ling, a ling a lai to men ma. Cucu leilak ih lung lamzin in a tlak si ruangah a zianghman thei cuang lo. Cu vate in a lak lo ti. Khami kan nun lungawinak kan neimi te kha Satan in ruk a duh bikmi si. Cucu nang le kei kan theithiam a ṭul. Lung lak ih tlakmi khal thlaici cu a si. A ṭhang asinain rah an rah thei lo. Ziangah maw a zung kha nget lo ti a hram. Ni a sa ih a buai mai. Himi hin pianthar si lo, cianthar pawl a hmuhsak. Piangthar taktak si lo maw? Piangthar vek mi zoh ahcun piangthar zet a bang. Asinain relsiatnak le hmuhsitnak tong le cu nang te ziang an si cuang ti hngal pawl kha lunglak ih tlak pawl nan si. A pathumnak ah hling lak ah an tlak. Hling lak khalah an tlak ih thlaici cu a ṭhang vivo ko. Asinain rah an rah zikte ahcun hling in a khuh liam let ṭheu. Cucu ziang a lang ti le khai hlingbur pawl in leilung tlun khawvel nomnak, hlen duhnak sum le pai kha a hmuhsak. Pathian Thuthang ṭha sim ding le rel ding, rongbawl bak ding kan thinlung ah voi tampi a um. Asinain tukum cu kan farah pang ding, hmai kum ah ka vak leh ding ti hling in a lo khuh cingcing. Rah na rah thei dah lo. Leitha tlaktu cun a let za in a karh a ti. Thlarau lamah hmuhsaknak hihi ka sim duh zawmi cu hlo, Satan in in ruk duh bikmi kha Bawipa ih nun maw in pekmi khami te kha ruk a duh bik. Kei cu nunnak an ngah ih tlamtling zet ih an ngah theinak dingah ka piangthar ti men ih tawk si lo. Mi piangthar taktak cun Pathian a ṭihzah ding ih biakinn ah Pathian a thangṭhat in lungawinak hnangamnak nitin a co ding. A paruknak ah Satan hnaṭuan siatsuah dingah Jeim bung 1 cang 7 ah Pathian duhnak kha thlun uhla, cule Satan kha dawi uhla a tlan mai ding. Tahan ram ah Satan dawi in la khap mai. Satan dawi uhla a tlan mai ding. Tu Tahan ram i enga ti pawl kha, khi thlarau ri pawl kha siansuah an ti ṭheu i Satan an dawi i pakhat dam lo um ta seh, ramhuai pawl ta seh, kha kha an tlun sutin an lek ciammam i lai lek in maw an hnik an cep i cule hmawlh an lak i seh, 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 seh ti an dawi i khun hnuai lam an tawk thlu zate. Satan hi maw hmawlh i dawi thei men si hlah khawm. Ralring ding. Paul in dungthluntu 19, Paul in Jesuh min in tiin a dawi suak ramhuai. Cumi cu a suak ngaingai khai falanu hnenah. Asinain kiau fa pasarih in Paul in thil a tuahmi kha an zoh i an hmu tikah annih khal in Jesuh min in an ti ve. Asinain ramhuai sawn ziang ti, nannih zo le ha nan si, Paul khal kan thei, Jesuh khal kan thei, nannih zo ha nan si. Angki thuamhnaw phoihsak tu leng an lon thlu mai, a lawng pipi. Khati kham, Satan hi a menmen i dawi thei si lo. Koi tampi tla ka tet ti kha cu nan thei ko ding maw? Thlacamnak lo cun a ti theimi thil si lo. Satan pa cun nitin zumtu pawl cu in thlem ringring ding. Maw a phunphun in cucu tangdornak nun i kan lo neh theinak le Pathian thluasuah in pek hram seh. Amen. Pathian Fapa ngaingai na si le cu himi lungto hi muk ah cangter aw. A pawinak cu hitawk ah Satan khal in Pathian thu hmang thotho si lo maw ve? Tuhlan cun sakawlh kan ti, vuaknak te thawng an ret, an thah. Tu sakawlh hi cu maw khatin a ra nawn lo, tulai hi. Pathian thu hmang thotho in a ra. Pathian Fapa ngaingai na si ahcun muk cangter aw lungto. Jesuh in a duh ahcun khami lung hi muk a cangter thei tuk. Asinain Satan pa ih ṭongkam hmangin Jesuh in hna a ṭuan pei lo. Hallelujah. Amen. Nang le kei khan cumi kan va pawimawh em ka ti. Himi Satan pa ih duh lo si loin, himi Pathian ih duh lomi, curuangah himi cu Satan ih in fial menmi a si ti thei fian awla Jesuh in a duh ahcun khami lungto kha in ṭhan ding pi tla tuah thei. Sinain Satan pa in a mik a pekmi cu hna a ṭuan pei lo. Kan theithiamnak ding Pathian thang thluasuah in pek seh. Amen. Le kuat 1 John bung 3 cang 8 ah kha kan hmu thei maw? A tawpnak ah remnak tuah dingah mitu sim zo vekin Eden bawhsiatnak ruangah nang le kei cu Pathian ih ral kan lo si. Rom bung 5 cang 10, Pathian ih ral ti kan hmu. Kuat 2 Korin bung 5 cang 18 ah a ral a simi kannih cu, a ti. A ral a simi kannih cu a Fapa Jesuh Khrih thawm in a rualpi ah in tuah, a ti. Hallelujah. Amen. Pathian ral, keimah le Pathian karlak ih palai awngtuai in tuahsaktu Fapa Jesuh Khrih si. Pathian in a ral in in ral nain Jesuh Khrih in cross ah nang le kei in rundam ih Pa thinlung a awiter ih cuticun nang le kei cu tuah a ral si nawn lo ih innsungsang tual khat nan si, Efesa sung khalah. Ramdang mi ti khalah ka ko nawn lo ding. Tuah cun ka innsung ka member mi ngei in ni tawng. Kolosa bung 1 cang 21 ah hlanah cun nan sualnak ruangah le nan fel lonak ruangah, thil ṭha lo nan tuahnak ruangah Pathian ih ral nan si. Asinain tuah cun Khrih ruangah a ti lala maw? Khrih ruangah. Nang le kei khal Khrih ruangah so kan rundamnak kan co. Khrih ruangah hna na ṭuan thei, Khrih ruangah na feh thei, Bawipa sunlawinak pek ringring aw. Cu hitawkah a ral kan si nain tuah cun Fapa Jesuh Khrih ruangah a ral kan si nawn. Hmun khat ah zalen takin Pathian biak thei dingin, amah biak thei dingin Eden sangka in onsak zo. Hallelujah. Jerusalem sangka in onsak zo. Gerizim ti a ṭul nawn lo. Jerusalem e ti a hranpa a ṭul nawn lo. Khuitawk hmun khal in Bawipa kan biak thei. Ziangahtile kan palai Jesuh in Pa thinlung awiter zo ruangah Pathian hming sunglawi seh. Matthai 26:36 ah Jesuh in thla a cam. Bawipa, sorry, ka Pa, zaangfahte in mi khut hai sin i luatter hram aw. Asinain keimah thu si loin nangmah ih thu siseh. Jesuh in tuar ding hi a peih lo rumrum ve so kho. A nak hlah, ti a si maw? A peih ve lo, har a ti ve. Pa hnenah thla cam a, Pa in, "E ka fapa, i ṭawngṭai cu ka hria lo. Nang i hehno aṭang khan lo chhan chhuak ta ila, i fate enge an dawn?" A pa khan a run chhang ta. Cumi a theih ve tein Jesuh in nasa lehzual in thinlung kehkuai in thla a cam ih a thlan cu thisen ah a cang ta ti. Hallelujah. Cucu nang le kei rundamnak in tuahsakmi, nang le kei cun rundamnak timi kha a lak in kan ngah bang nain amah hrangah cun a lak lo so kho. A tuar dan te ruat men. Tu pa Jesuh thiam pawl in dir an kaisak men ah, an sim Bible thiam pawl sim dan ah dir an kai lo ti so kho, an lawng lo ti so kho an ta. Cumi cu cia dir an kai te ti le zumtu dah, zumlotu dang pawl in Christian pawl Pathian cu a zahmawhpi lam an ti pang ding ti ruangah khan dir an kaiter mi. A taktak ah cun zahmawh hman zahpi nawn loin nang le kei hrangah rundamnak palai in tuahsaktu kan Pathian hming sunglawi seh. Amen. Pathian hi a va ṭha em. Curuangah Jesuh in, "Ka Pa, ka thlarau na kut ah ka lo hlan. Cui thlarau na kut ah ka lo hlan," a ti ve tein, "Na thlarau, ka thlarau tel cih tuk lo." Curuangah si van ah a um a ti reronak kha. Aw, asinain cumi ah tel lo te na si pang kei maw ti ka phang. Caan a um lai ah Pathian ram hrangah ṭuan cio si. Bawipa in ni khat khat ah a rak kir sal leh ding ih nang ke lak ding ih lak tlak lo kan si le cu kan khawm man tla lak mei ding. Curuangah caan a um lai Pathian lamah pan thiamtu vivo kan si nak ding Pathian thar tla suan pek hram seh. Amen. Tlang lai mi share ku.